Hai guys, kembali lagi bersama gue Sailor Money dan gue Cantik Widyadari dari Fox Golf Soulwork. dan selamat datang di Horoscope di mana kita ngeklopin karakter kamu dengan rasi-rasi bintang dan juga karakter-karakter yang ada di Netflix. And this is Virgo Season! Dimana temanmu, dimana nyambung, tak selalu sejalan. Aku jatuh cinta pada kekuranganmu, aku yang selalu punya waktu untukmu. Aku demi pestamu, ku ingin kau bahagia, aku cinta padamu, ku bisa kau andalkan. Season ini spesial banget karena kita kedatangan tamu yang of course gak kalah spesial. Tapi kita ketemunya online dulu nih sama satu sosok Virgo ini yang diidolakan banyak sekali orang. Tapi juga bisa bikin grogi ternyata ya. So please welcome Najwa Shihab. Hai, halo. Hai Mbak Nana, selamat datang di Horoscope. Thank you, terima kasih udah ngajak. Iya, sama-sama. Kita senang banget ada Mbak Nana di sini. Semoga Mbak Nana lagi dalam keadaan sehat dan aman ya di rumah aja. Karena lagi ada pengetatan protokol juga. Dan juga teman-teman di rumah semoga dalam keadaan sehat dan di rumah aja juga. Alright. Yes, di rumah aja nonton Netflix. Betul sekali. Aduh, ngomong-ngomong, Mbak Nana sebagai Virgo, kita bakal ngobek-ngobek abis nih. Tapi sebelum kita proceed, satu pertanyaan wajib yang harus dijawab. Apakah Mbak Nana percaya sama horoskop? Boleh nggak sih percayanya kalau bagus aja? Is that allowed? Itu jawaban semua orang. Oh gitu ya, jawaban semua orang ya. Tapi maksudnya it's always fun untuk ngelihat horoskop. Jadi aku kalau baca majalah atau kalau misalnya ada ramalan rasi bintang gitu, aku nggak pernah nggak lihat sih. Jadi aku selalu ngelihat gitu. Just for Oh, ternyata ya. just for the fun of it. Iya sih, betul banget. Bisa dirumpiin sama teman-teman juga kan. Ini sebelum kita kenalan lebih lanjut sama sign Virgo-nya, kita ada 3 karakter Virgo yang menurut aku tuh Virgo banget sih. Oke. Yang pertama, itu Profesor dari Money Heist. Oke. Terus yang kedua, ada Han Guru dari Move to Heaven. Sama yang ketiga, ada Tatsu dari The Way of the House Husband. Udah nonton belum? Aku nonton yang pertama Profesor, tapi itu aku belum selesai. Aku nonton mungkin I think cuma 1-2 episode, and then habis itu ada kerjaan, dan belum sempat aku lanjutin. Itu padahal kayak itu recommended semua orang gitu, I know. Dan kemarin kan baru keluar lagi, udah keluar lagi belum sih season barunya? Segera, bentar Segera lagi. kan ya? Oke. Jadi kayaknya it was such a hype gitu, dan aku memang gak sempet nonton full sih. Tapi sempet nonton 1 atau 2 episode pertama gitu. Itu wajib nonton, harus masukin ke list di Netflix. Oke. Kan ada Money Heist, abis itu Move to Heaven sama The Way of the House Husband. Apakah yang 2 tadi juga udah nonton Mbak Nana? Belum, aku tuh nonton Korea di Netflix tuh baru 1 yang aku tonton, yang Startup. Terus habis itu aku belum sempet lagi nonton Korea, padahal tuh udah banyak banget juga yang rekomen macam-macam kan. Cuma nggak tahu kenapa kan kalau Korea itu lebih lama ya durasinya ya girls, ya nggak sih? Kayak lebih 1,5 jam gitu kan. Jadi tuh ini aku pas nonton, ya ampun ini kenapa nggak habis-habis? Karena biasanya tuh panjang banget gitu. Karena biasanya tuh aku nonton Netflix tuh sambil kalau aku olahraga. Jadi kalau aku lagi treadmill, itu tuh jamnya tuh pas tuh kalau 45 menit sampai 1 jam tuh waktu durasi aku olahraga. Nah ini kenapa nggak habis-habis? Nafas gue udah ngos-ngosan. 1 episode aja belum selesai nonton Korea. Trik yang bagus banget untuk catch up Netflix, olahraga juga dapet, multitaskingnya dapet banget ya. Apakah ini trait Virgo? Dan ini tuh Virgo banget karena efisien, praktikal. Gitu ya? Jadi kayak, aduh waktunya tuh mau dipakai atau digunain seefisien mungkin. Jadi kalau bisa multitasking, why not? Gitu ya. Nggak, kalau aku sih sebetulnya lebih karena sebetulnya memaksa diri harus olahraga. Jadi harus ada sesuatu yang bikin aku semangat. Semangatnya adalah ngelanjutin nonton Netflix berikutnya. Jadi that's how I push myself untuk olahraga. Oke, now you get to watch this gitu, this episode. Tapi ya you have to keringetan juga gitu sih. Itu strategi yang baik. Aku jadi pengen Oke. kayak gitu. Ini pelan-pelan kita kayak gitu ya Chan? Iya. By the way dari kayak 3 title yang tadi aku sebutin. Pertama tuh si profesor yang dari Money Heist. Dia tuh sangat organized dan sangat clean, detail oriented di
bikin rencana ya untuk heist bank ini. Sementara kalau si Hangeru dari Move to Heaven ini adalah salah satu drama Korea. Basically it's like a trauma cleaning service. Jadi kalau misalnya ada orang meninggal, dia tempatnya akan dibersihin dan dilihat satu-satu untuk merangkai cerita orang ini apa ya. Dan aku rasa Virgo tuh bakal suka banget ya sama hal-hal yang super detail oriented seperti ini. Tertarik nggak Mbak Nana so far untuk nonton Move to Heaven? Itu yang katanya sedih banget itu bukan sih? Iya. Aduh. Aku tuh kalau nonton maunya berakhir dengan happy ending. Jadi kalau aku tahu kisah ini bakal bikin aku nangis-nangis tuh aku suka agak berat gitu nontonnya. Karena tujuan nontonnya tuh kan buat happy ya. Jadi kalau udah kemungkinan gue bakal nangis bomba ini kayaknya aduh aku agak mungkin ntar dulu deh nunggu suasana hati yang lagi pas deh gitu. Iya, nunggu season heartbreak season mungkin atau melancholy season baru bisa nonton Move to Heaven. Terus nextnya juga ada si Tatsu dari si House Husband. Itu sebenarnya anime, right? Dan dia tuh ceritanya adalah Tatsu ini seorang ayah rumah tangga yang tadinya tuh bekas yakuza. Jadi it's so interesting to see gimana dia tuh sebenarnya beres-beres rumah, masak, tapi semua tuh harus meticulous, harus bersih dan rapih dan semuanya harus on point. Super Virgo. Kayak menurut Mbak Nana, apakah Mbak Nana dalam pekerjaan se-meticulous dan organized ini sebagai Virgo? Kalau di kerjaan iya, tapi kalau buat bersih-bersih jujur enggak sih. Nggak kebawa. Di rumah leha-leha nonton Netflix. Iya bener. Cuma kalau kerjaan aku bisa sangat detail sih memang. Sangat detail to the point yang aku rasa timku agak kesel kali. So whoever's watching this dari narasi, hi, I know you hate me karena bisa detail banget. Cuma memang apa ya memang gitu sih. Jadi I would watch every single frame gitu. Terus habis itu kalau ada satu detik yang menurutku nggak pas, and then harus revisi lagi detik itu. Terus pokoknya aku memang sangat detail sih untuk kerjaan. Baik pada saat udah kelar evaluasi, sebelumnya pada saat pre-produksi I would be very ya itu detail. Karena emang Virgo tuh perfeksionis dan terstruktur. Jadi si Virgo itu kan punya modality mutable. Kalau mutable signs biasanya tipenya itu adaptable, flexible. Jadi ada issues apapun yang rencana berubah-ubah misalnya gitu. Mereka gampang untuk beradaptasi. Terus Virgo itu punya ruler planetnya itu si pemikir alias Mercury. Jadi makanya banyak hubungannya sama komunikasi juga misalkan atau sama detail. Terus sama dia punya elemen earth atau tanah. Nah sebenarnya kalau dilihat-lihat agak nggak mungkin sih secara teori kok Virgo yang seperfeksionis dan detail itu bisa jadi mutable sign. Soalnya kan mutable sign lain misalkan kayak Gemini atau Pisces gitu yang lebih gampang flip-flop gitu. Cuman Virgo itu sebenarnya fleksibel banget sih kalau dipikir-pikir. Kalau situasinya tiba-tiba berubah. Jadi mereka tuh udah bisa ngelihat way to the future atau anticipate berbagai macam skenario. Jadi ada sisi detailnya dari situ juga. Itu kelihatan banget menurut gue ya, di profesornya di Money Heist dan juga di Hangeru di Move to Heaven. Itu emang harus nonton banget sih, kayak seberapa detailnya dan mereka merangkai semua cerita dan kayak motif dia ini, motif dia itu. Itu puas banget kayaknya Virgo nonton 2 itu sih. Oke, so I'm definitely gonna put that on my list. Tapi jangan yang itu dulu deh, yang Money Heist dia aku selesaiin. Iya, Money Heist dulu karena udah mulai juga kan. Mulai. Move to Heaven nanti aja kalau udah kayak aduh aku kayak pengen nangis deh. Mencari momen. Tapi jangan di treadmill ya Mbak Nana, kayak jangan nangis di treadmill gitu loh. Enggak. Aku juga mau nambahin lagi karena si Virgo itu sebenarnya kan mutable sign nih. Jadi mereka tuh selalu fokusnya mau nge-improve dirinya sendiri dan nge-improve orang lain juga. Nah, makanya buat mereka tuh kayak standarnya tuh makin lama makin tinggi. Dan lagi pula kalau Virgo itu kan dibilangnya a sign of virginity. Tapi sebenarnya bukan virginity sih kalau di teori astrologi, itu lebih ke purity. So what they're looking for itu sebenarnya the purest essence of everything. Makanya mereka selalu ngejar perfection itu karena buat mereka perfection adalah the purest form of experience.
Oh. Gitu Mbak Nana. Makanya tadi kayak Mbak Nana bilang kan kayak, oh kayaknya ngerevisi 1 detik ini kayaknya belum deh. biar sampai Belum pure banget tuh kayak Oh, gitu. penyulingan gitu. This is new and then I can really use this untuk bahan aku sih. Ini ya sebetulnya aku kejar tuh ini apa purity. Jadi kita harus bekerja supaya pure hasil kerjanya. Boleh nggak aku contek nanti itu? Aku Boleh dong. Sangat boleh. alasan baruku itu I can help it. Memang Virgo tuh selalu nyari purity. So I'm doing this for the purity of the content gitu kan. Oke, Iya. simple. Iya. Dan ini ngaruh juga ke skill-skill yang Mbak Nana kejar juga. Aha. Jadi saking maunya bisa really good at that one thing, itu bisa diasah terus setiap hari gitu loh. Jadi tekun ya, Virgo itu tekun ya. Virgo sangat tekun. Ya, I Jadi can kalau misalnya relate tuh. Kalau misal dari sisi perfeksionisnya tuh gimana ya Chan? Karena kan Virgo pasti kayak, lo Virgo perfeksionis. Misalnya kayak, gue gak mau sama lo, kayak salah dikit gue bakal dimarahin. Kayak si Tatsu. Tapi kalau Tatsu tuh sampai self-criticizing juga sih. Ada sisinya Virgo yang misalkan karena standarnya ketinggian gitu kan, jadi otomatis maunya tuh ngerjain semuanya, termasuk jadi pressure ke diri sendiri. Nah di si Tatsu itu kalau misalkan dia salah sedikit, dia tuh kayak pakai standar Yakuzanya. Kan Yakuza suka potong jari gitu kan. Terus kayak maafkan aku, terus dia kayak ngasih jarinya padahal nggak penting-penting banget. Maksudnya I can relate ke poin yang terkadang tuh kayak jadi really hard on ourselves gitu sih. Karena mungkin standar yang kita iniin sendiri. Dan kalau aku tuh dari dulu tuh memang kalau udah mencapai satu hal harus ditinggiin lagi standarnya. Jadi karena terus-menerus meninggikan standar gitu ya, itu bisa melelahkan sih memang. Bukan hanya pada tim, tapi terutama pada diri sendiri gitu. So, Iya. Virgo itu sebenarnya a sign of service kalau di astrologi. Jadi memang motivasinya atau tujuan hidup mereka harus untuk using the skills yang udah mereka perfecting itu untuk ujung-ujungnya dikasih ke orang lain. Jadi mereka ada sisi humble-nya itu harus selalu ada. Dan mereka kan sign yang efisien banget. Jadi mereka tuh jago bikin hal-hal konsep-konsep ribet dijadiin sesimpel mungkin. That works really well in journalism. Bagaimana kita semua mensimplifikasi hal-hal yang ribet gitu ya. Iya, biar kayak bisa disampaikan dengan baik dan diterima dengan baik. Oh, love that. Ada gak sih yang ngeselin dari Virgo? Ada dong, semua sign ada yang ngeselin. Termasuk Virgo. Jadi downfall-nya atau ngeselinnya Virgo itu adalah tadi tuh standarnya ketinggian. Mereka kalau ngeritik orang dan ngeritik diri sendiri itu bisa pedes banget. Semua detail-detailnya bisa di point gitu. Enggak, aku cuma keinget tuh kalau soal kita nemuin hal-hal yang gak sesuai itu aku inget banget. Aku juga sempat ngobrol sama temenku kan, Reza Candika, dan dia itu juga Virgo. Dan gue inget banget waktu itu obrolan kita adalah kalau misalnya kita ada kesalahan tuh, orang lain ada kesalahan, we would point it out so detail gitu. Ingat gak sih chatnya? Gue masih ada tuh chat itu. Nih gue screen capture chatnya, gue kirim tuh. Udah jelas kan instruksi gue kayak gini gitu. Dan maksudnya itu hal-hal yang terkadang tuh kita we would do that gitu. Maksudnya screen capture perbincangan atau screen cap instruksi udah jelas loh ada di sini nih gitu detail. Jadi Aduh. Bener-bener Itu Virgo banget. Virgo banget ya. Soalnya kan Virgo kan elemennya tanah. Jadi mereka tuh selalu mau hal-hal yang tangible kayak fakta. Jadi Mercury si yang planet komunikasi itu dicampur sama elemen tanah. Mereka tuh concernnya bukan cuma sama informasi tapi fakta. Itu Virgo banget. Karena kayak ini loh buktinya nih. Terus instruksi lagi, detail instruksi. Jam segini, di segini dan segini gue udah pernah ngomong ini. Kenapa nggak dilakuin? Udah jelas banget gitu kan. Oh my god. Ini udah hampir kupas tuntas nih ke Virgoannya Mbak Nana ya. Tapi abis ini kita bakal ada satu segmen di mana kita mengupas watchlist Netflixnya Mbak Nana sebagai orang Virgo. Oke, abis ini. Tapi sebelumnya ada ramalan 12 bintang dulu yang mau lewat. Silakan. By the way, jangan lupa untuk subscribe dulu nih ke YouTube channel Netflix Indonesia. Udah? Udah belum? Udah. Kalau gitu sekarang yang lonceng. Nggak bunyi. Klik aja. Iya.
Thank you. Oke, lanjut Cantik. Sekarang kita mau ngebedah watchlistnya Mbak Nana nih. Itu yang pertama ada Criminal, kedua Mindhunter, terus ada Lupin, ada Emily in Paris, sama Anne with an E. Kita mungkin mulai dari mana? Emily in Paris. Itu it's just a fun aja sih, fun, seru ngelihat baju-bajunya, terus ngelihat suasana kota Parisnya, terus apa ya, pokoknya itu film yang menurutku ringan dan menghibur sih. Oh, berarti ini series treadmill. Oh iya banget. Fix banget. Karena light and fun gitu. Pas aku nerima list kayak, ini nggak Virgo banget sih Emily in Paris, kenapa ya? Penasaran gitu. Jadi aku tuh kalau nonton Netflix tuh aku harus ada beberapa judul girls. Jadi kayak misalnya kalau aku lagi nonton Mindhunter itu kan intens banget ya, serem gitu. Yeah. And then kalau misalnya lagi scene-nya tuh lagi parah-parahnya atau lagi aduh udah nggak seru nih, pada saat itu I would switch to watch my other good feel movie gitu. Jadi aku bisa tuh go back and forth different movies gitu in the middle of the scene gitu. Karena karena aku ngerasa wah nggak asik nih, nggak enak. And then I would go and watch something else yang bikin aku happy. Jadi makanya kalau dilihat tuh kan random banget tuh watchlistku. Iya. Tiba-tiba ada kriminal, tiba-tiba ada dokumenter, tiba-tiba ada chick flick gitu ya. Itu karena I would do that gitu. Jadi aku akan nonton dalam waktu yang bersamaan. Kadang-kadang aku pindah-pindah gitu. Wah, Multitasking. multitasking bener. Bukan kayaknya multi nonton aja sih itu kayaknya, bukan multitasking. Oke, berarti kayak kalau misalnya Emily in Paris buat selingan, dan kayak di sini ada Criminal dan Mindhunter, kayak temanya lumayan sama ya Iya. yang ditonton ya. Do you think this is Virgo? Ini Virgo sih. Karena aku tuh ngerasa pas lagi nonton Criminal atau Mindhunter, itu kita harus merhatiin detail orang-orang yang diinterview. Kayak apa mukanya mereka, ekspresinya, choice of words segala macam. Dan Virgo kan suka tuh ngeliatin yang detail-detail gitu kan. Oh, observant. Iya, observant. Dan senang nebak-nebaknya gitu loh. Kalau yang kriminal gitu ya, terus nggak tahu aku mungkin karena relate sama pekerjaanku walaupun nggak interogasi, cuma maksudnya gimana menggali informasi gitu ya. Kayaknya nggak percaya gitu pas gue bilang nggak interogasi, tapi bukan interogasi in that sense, tapi maksudnya gimana gali informasi gitu. Terus habis itu gimana bisa kayak relate sama orang yang diwawancara, gimana pendekatannya. It's very very interesting. Jadi buat menurutku sih anak hukum dan jurnalis perlu banget nonton kriminal sih. Nonton guys. Nonton. Tambahin ke watchlist. Yes. Ini semuanya tambahin ke watchlist. Yes. Yang terakhir ada Anne with an E. This is because I love the book. Aku inget banget waktu aku SMP atau SMA tuh, I still have them now gitu. Aku baru beli lagi koleksi buku-buku lamaku dulu. Salah satunya Anne with an E. Jadi I have the full collections of the stories gitu. My name is Anne. Playing Anne. Anne is a fine name. A sensible name. Could you please spell it with an E when you speak it? Anne with an E looks much more distinguished. Very well, then. Anne with an E. Wow. Jadi dari 5 ini, kalau misalnya misalnya kamu mau cosplay jadi Mbak Nana gitu di rumah, tambahin aja semua judul-judul ini ke watchlist kamu ya di Netflix. Nah, abis ini aku mau nambahin lagi nih judul Netflix yang kira-kira Mbak Nana atau Virgo lain bakalan suka. Tapi sebelum itu akan ada 4 ramalan bintang yang mau lewat. Dan inilah yang ditunggu-tunggu oleh para Virgo di luar sana dan di dalam sini. Rekomendasi di Netflix. Rekomendasi gue yang pertama ada The Theory of Everything. Mbak Nana udah nonton belum? Udah. Iyalah, film lama. Very good movie. Iya, film lama. Very good movie, harus nonton. Apa sih yang bikin film ini Virgo banget? Karena ini filmnya tentang semi-biografinya Stephen Hawking kan, dan his journey of battling ALS sama jadi penemu teori black hole. Nah, yang bikin gue ngerasa ini Virgo banget tuh adalah satu, kalau ngeliat Stephen Hawking, dia tuh kayak etos kerjanya tinggi banget dan dapat banget nih bagian Virgo yang workaholic, yang kayak, aduh pokoknya mereka kalau udah punya pertanyaan-pertanyaan yang mereka mau analisa, itu kayak drop everything, gue akan
terus ngerjain ini sampai dapat. Kita kan ngelihat betapa Stephen Hawking tidak membiarkan penyakitnya ini untuk stopping his daily work. Kayak dia tetap masih bisa produktif meskipun udah susah ngomong lah segala macam, the on wheelchair kan. Plus si Stephen Hawking yang asli itu moonnya Virgo juga. Oh my god. Jadi emang ada sisi Virgonya banget. Sekarang setelah mendengarkan penjelasan yang paham, aku jadi mengiyakan. Sebelumnya nggak pernah kepikiran sih. Oh, yeah, that's right. Tapi setelah dijelasin detail gitu, oke, that makes sense gitu. Thank you horoscope, thank you Shanti. Everything makes sense now. Rekomendasi selanjutnya. Di rekomendasi yang kedua, aku yakin Mbak Nana pasti suka karena dari watchlistnya tadi, American Murder Family Next Door. Ada nonton belum? Ya aku udah nonton itu. Udah dong. Dan kayaknya yang menarik tuh dokumenter ini benar-benar purely dari CCTV, dari news, reporter gitu itu atau kayak home recording dari video. kayak tetangganya gitu-gitu. Banget Jadi kayak misalnya so real gitu, nggak Iya. ada yang di ini ya. Maksudnya dokumenter kan memang selalu gitu. Cuma ini mungkin karena pilihan-pilihan footage-nya tuh juga sesuatu yang memang ya itu tadi kayak kamu bilang Mat, yang CCTV lah, yang home recording gitu. Yang bikin lebih chillingnya tuh gara-gara itu sih, seremnya justru karena itu, karena it's so ordinary tapi it's so extraordinary at the same time, you know what I mean? Iya, ini menurut aku cocok banget sama Virgo. Pertama kayak dari stylenya aja, gila ya direkturnya bisa ngumpulin data atau fakta sebanyak iya, itu, banyak banget. dirunutin satu-satu jadi sebuah storyline, itu keren. Kan Virgo tuh suka menganalisa, jadi kalau mereka nonton film ini otomatis mereka tuh punya a chance buat jadi armchair detective. Gitulah. Well, mumpung Mbak Nana sudah nonton, jadi of course Virgo-Virgo di luar sana harus nonton juga. Tambahin ke watchlist Harus Netflix. banget. Oke, next ke rekomendasi yang selanjutnya. Rekomendasi aku selanjutnya adalah serial dari Jepang, yaitu Alice in Borderland. Oke. Oke. Ini Virgonya ada di mana nih? Atau Mbak Nana udah nonton belum? Belum, aku kayaknya harus lebih banyak nonton film-film ini deh. Asia ya, kayaknya Iya. bagus-bagus ya. Aku kurang tuh pengetahuanku soal itu, so I'm definitely gonna watch this one. Ini bagusnya kenapa? Jadi kan ceritanya ada sekelompok temen gitu kan, bertiga nih. Terus mereka bertiga nih ceritanya cuman lagi jalan-jalan di Shibuya, masuk ke toilet, terus tiba-tiba pas mereka keluar, mereka sudah masih di Tokyo, tapi udah bukan di dunia ini lagi. Mereka di dunia namanya Borderland. And then mereka tuh harus ngikutin kayak main-main game sadis yang taruhannya nyawa. Dan game-game ini tuh kayak kelihatannya harmless gitu loh, kayak puzzle. Beberapa puzzle, beberapa nge-challenge their physical strength misalnya, jadi beda-beda gitu tergantung instruksi. Kalau misalkan mereka survive gamenya, mereka akan diberikan semacam visa untuk bisa staying alive di situ, maybe for the next 3 days, terus mereka harus ikutan game lagi. Jadi itu benar-benar thrilling banget sih, karena kayak aduh apa ya nih game selanjutnya gitu. Oke, berarti aku harus nyiapin apa aku nunggu Emily Iya, Paris iya kedua. itu. Nontonnya aku Betul. sambil-sambil ya. Itu strateginya gitu. Pas lagi udah di press aku langsung switch nonton yang Iya. itu ya. Oke. Wah, sudah dijadwalkan. Udah. Ditunggu ya nanti launch-nya di Netflix Emily in Paris 2. Uhuy. By the way, kalau misalnya kalian ada rekomendasi film-film yang lain, silahkan open banget di kolom komen di bawah. Gue tunggu ya. Oke, jadi aku ada pesan-pesan nih buat teman-temannya para Virgo, temannya Mbak Nana, mungkin suaminya Mbak Nana, mungkin. Pokoknya orang-orang terdekat, biar nggak anti Virgo. Iya. Gak anti dong kalau udah keluarga. Enggak dong. Oh iya, benar sih. Benar dong. Virgo tuh lovable banget tahu. Iya kan? Setuju. Kenapa? Tapi harus gini. Untuk menguatkan impresi lovable harus pakai alat bantu. Kalau ngomong doang kayaknya nggak meyakinkan. Alat bantu. Iya. Jadi saran yang pertama, kalau misalkan kalian dikritik Virgo, tandanya dia care. Jadi kalau misalnya belum jahat, belum care. Bukan jahat, kritik. Oh, kalau kritiknya belum pedes, belum care. Belum. Pokoknya Iya, betul. kalau Nah. udah pedes artinya dia sayang banget sama lo sampai mau meluangkan waktu mengkritik segitu detailnya. Itu kan Betul. it takes time, energy and effort loh ngeritik segitu detail ya kan. Dan Iya. banyak tuh orang yang nggak bisa refleksi, banyak orang yang nggak bisa menilai dirinya sendiri. Jadi kalau Virgo ngeritik dengan detail itu memberikan kesempatan lu untuk merefleksikan apa yang udah lu lakukan. So that means we care. Betul. Sama
itu juga Virgo ngasih kesempatan orang itu untuk improve. Kalau dia nggak ngeritik lo, berarti dia nggak care sama lo. Yes, perhatikan ya kawan-kawan. Loh, jadi jahat. Ketawa evil gitu tadi. Ada apa lagi, Chan? Yang kedua, sering-sering ingetin teman Virgo kalian untuk jaga work-life balance ya, biar nggak burn out. Karena love language-nya seorang Virgo itu adalah all the little things. Mereka tuh seneng tuh misalkan diperhatiin hal-hal detail yang mereka tidak perhatiin sebelumnya. Kan tadi kan Virgo tuh workaholic, jadi kadang suka lupa waktu. Jadi kalau misalkan kalian sebagai teman-temannya bisa ngingetin, jangan lupa makan. Itu kayak, aduh kalian perhatian banget sih sama aku. Oh, cutie pie. Tapi ya sih mungkin kalau misalnya ngeliat dari Virgo kayak, gue udah merhatiin detail lo, pas lo merhatiin detail gue yang gue gak tau kayak, oh my god, gitu ya. Iya. Gitu gak Mbak Nana? Iya sih, suka terharu ya kalau diperhatiin ya. Yang paling terharu tapi diperhatiin Mbak Nana tuh sebenarnya bangsa Indonesia sih. Udah kena kritik pedes banyak, diperhatiin detailnya banyak. Itu kayak emang kelihatan gitu, Mbak Nana tuh sayang banget sama Iya kan? Indonesia ya. Sayang banget, sama pejabat-pejabat yang aneh-aneh juga aku tuh sayang banget. Iya sayang karena kita kan maunya yang Iya paling dong. pure, the best Of for course, this country of ya. course. Kalau misalnya pesan-pesan untuk para Virgonya sendiri apa tuh Chan? Oke, yang pertama, please Virgo, remember that you're enough just the way you are. Karena Virgo itu kan tadi balik lagi selalu ngejar perfection. Jadi kadang-kadang kita ngerasanya masih kurang, itu sebenarnya udah enough banget buat orang lain. Gitu. Oke. Oh, that's very cute. Yes. You're more than enough for us, Mbak Nana. Thank you virtual hug. Virtual hug, oh my god. Yang kedua, untuk Mbak Nana nih terutama, rajin-rajin untuk apresiasi diri sendiri ya. Oke. Soalnya sering banget kan Virgo itu kalau misalkan memberikan yang the best, itu bukan karena mereka butuh pujian. Karena ya emang suka aja gitu memberikan yang the best. Dan ini tuh kadang-kadang effortnya goes unnoticed. Nah, kalau misalkan udah selesai kerja, kalau bisa kasih apresiasi ke diri sendiri, bisa kayak, aduh makasih ya myself sudah bekerja dengan keras, sudah menyelesaikannya tepat waktu. Terus atau enggak kasih reward gitu misalnya ke diri sendiri juga bisa, kayak beliin boba. Terus beliin cheesecake, itu gue sih. Aduh capek kerja, cheesecake. Satu loyang. Enggak. Oke, dan akhirnya kita sudah sampai di penghujung horoskop episode Virgo. Mbak Nana gimana? So far kesan-pesannya apa? Udah ngerasa klop banget belum sama Virgo? Iya, tambah ini deh, tambah yakin memang Virgo itu yang tadi lovable, terus maksudnya tetap yang diulang bagian yang bagus-bagusnya aja. Gak apa-apa self affirmation. Iya, Oh, ya, Jangan betul, aja. betul. Karena terkadang tuh kita nggak pernah, ya itu menurutku ya, kita tuh jarang bisa refleksi diri sendiri. Maksudnya semua orang gitu. Apakah karena kerja banyak, nggak ada waktu. Dan kadang kita tuh juga kayak takut sih. Jangan-jangan kalau kita refleksi ngeliat dalam diri sendiri, ketahuan jadi yang jelek-jeleknya gitu. And so I think lewat Iya. rasi bintang, I think walaupun mungkin ada yang salah atau yang enggak, tapi kesempatan buat kita refleksi sih, apa memang aku orangnya seperti itu ya? Apa sih yang aku sukain, apa yang enggak, apa yang bikin aku bisa lebih maksimal, apa yang situasi yang mungkin harus aku hindari. Jadi kesempatan-kesempatan untuk refleksi tentang apa yang udah kita achieve, apa yang mau kita kejar, salah satunya lewat rasi bintang. Menurutku this could be fun and also useful sih. So thank you so much udah ngajakin. Yay, of course. Thank you juga Mbak Nana for being here with us at Horoscope. Also, kalau misalnya Virgo-Virgo di luar sana punya komentar tentang Mbak Nana tuh ngerepresentasiin ke-Virgoan aku nggak ya? Silahkan curhat di comment section. Alright, itu aja dari Horoscope. Thank you so much for watching dan see you next season. Bye!